الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wa syukurillah, nasaba pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka tasi diberi umur, ajjappa-jappang kesempatan, sehingga kepada kasi hadir, maddeppungeng ri lalenna ye onrong mabarakae, degaga pada yakkattai sangadinna maelo ippaddupai parenta wajitta, iyanaritu sempajang Juma berjamaah. Salawat nennia pappasalama lao ri Nabina, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji appaccireng, sehingga insyaallah pasti kita selamat di dunia, maka selamat di mati di esso kemudian Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna teman-teman malebbiku, silessureng malebbi pada engkae masei Puang Allah Ta'ala. Insyaallah pada kesempatan ini khatib akan menyampaikan judul khutbah tentang keistimewaan manusia. Yarega alebbiretta idi rupa tauwe. Dalam surah Al-Isra, juz 15, ayat 70, napannessangekki Puang Allah Ta'ala tentang alebbirenna ri laleng rupa tau. Walaqad karramna bani Adam. Nennia pura kupalebbiwi rupa tauwe. Dan saya telah muliakan manusia. Menurut penafsiranna Anre Gurutta, jadi siaga atanna Puang Allah Ta'ala pancaji lino, de nagaga colongi idi rupa tauwe. Mappammula bangsa malaika'e, bangsa jingnge, bangsa olokolo'e, dan seluruh yang ada di dunia, idi'na ri siddi. Paling malebbi naseng Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna iya ayae. Aga tanranna, aga buktinna napakalebbi Puang Allah Ta'ala? Yang pertama, wa hamalnahum fil barri wal bahr. Nawerekki dua tellu rupanna fasilitas akko lino. Narekki uwai, ipake combe, ipake minung, dan lain sebagainya. Nawerekki tanah, yonroi mattaneng-taneng, yonroi mabbola, dan lain sebagainya. Nawerekki angin, udara, nawerekki api, nawerekki engka yaseng esso, wenni, bosi, tikka. Namuni magi hebatna tauwe, narekko degaga uwai, degaga api, logi maga. Coba. Itu yang pertama. Egana rupanna fasilitas nawerekki. Itu semuanya untuk manusia. Yang kedua, wa razaqnahum minat thayyibat. Napakkadallekekki nasaba dalle paling makanja. termasuk anre-anre. Iyaro olokolo'e narekko manrei, de' nakkeda majemmeng, mapaccing, mawari, nanre maneng. Tegi-tegi monro matinro olokolo'e sembarang mua. Tapi idi rupa tauwe, narekko de' mentona makessing rasana iyaro anre-anre, sitolla memenni, sitolla memenni ko lilata. Apalagi narekko tama babuata, ipessu memeng. Makkotoro narekko mabbajuki, narekko de' makessing baunna wajutta, de' namakessing ero wajue, de' wajib pake. Iyarega bolata de' mapaccing, itu semuanya rezeki yang terbaik. De' iwerengngi ko atanna Puang Allah Ta'ala ini, termasuk napancajiki Puang Allah Ta'ala watakkaleta, magello susunanna. Ulutta monro yase, jaritta makessing onronna, ajeta magello onronna, magai narekko ulue lecce yawa, jaritta lecce yawa, ajeta lecce yase, maka itu semua rezeki yang terbaik. Nah, cuma terkadang idi rupa tauwe, iyepa itella pappedalle narekko dui. Iyepa ritella pappenyameng narekko pangka. Iyepa ritella kebahagiaan narekko maloppo pole, mega warang-parang. Padahal kebahagiaan yang sesungguhnya adalah, rezeki yang sesungguhnya adalah di tengah-tengah watakkaleta, gellona sejengetta. Ini yang kedua. Ketiga, "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Naweressiki kelebihan kemampuan Puang Allah Ta'ala yang de' nawerengngi lao ri atanna laingnge, termasuk nawerekki akkaleng. Sehingga engkana tau napikkiriki, pekkogi carana iya ku kappala'e, engkani asa kappala itu. Pekkogi carana iya ku otoe, jaji si oto. Pekko carana iya ku motoro'e, jaji si motoro'e. Engka tau iwereng kelebihan macam jadina makkibbu-kibbu, engka tau iwereng kelebihan ko ajena, engka tau iwereng kelebihan matanna macam makkita-kita, matangnga-tangnga seperti arsitek dan lain sebagainya. Itu semuanya adalah de'gaga iwerengngi ku malaika'e. Namuni maga lebbina kanja'na malaika'e, de' nulle mebbu. De' nulle mebbu kappala. Akan tetapi, itu semuanya diberikan khusus kepada manusia. Sehingga, iyaro nakkeda iya ayae, idina kaminang paling malebbi napancaji Puang Allah Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini ayat napanessaki Puang Allah Ta'ala makkeda, idina tu paling malebbi. Ceddi bawang elo Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki sininna iyaro pappenyameng, pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana sukkuruki onna ero, liya'budun, ceddi bawang nasuroki Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu isukkuruki dengan cara matinuluki pasuju ulutta, matinuluki pasuju atitta lao ri alena. Saya kasih perumpamaan. Narekko idi rupa tauwe, engka tau tuli bantuki. Engka melo ijama, nawerekki kemudahan. Engka melo ipegau, bahkan tuli nabantuki matteru. Kira-kira aga pammaletta lao ri alena? Nampi obbiki, magattiki jokka. Engka napegau, de' manolliki jokani, nasaba magai, iyengngerang manengngi sininna pappenyamenna, bantuanna lao ri idi, apalagi narekko Puang Allah Ta'ala. Jadi sungguh tidak masuk akal, de' nassama akkaleng narekko padatta rupa tau, nappoga bantuki, nappoga mudahkan urusatta, maladdeki mereka lah, apalagi narekko Puang Allah Ta'ala. Nah, ini yang perlu kita pikir. Makanya, narampe Puang Allah Ta'ala dalam surah At-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Napancajiki Puang Allah Ta'ala ri gaukana ancajingeng sisukku-sukkuna. Dalam surah lain, "Fa'budu ma syi'tum min duni." Makkeda Puang Allah Ta'ala, tongenni upancaji maliwa sukkuna, uwarenno fasilitas, uwarenno kelebihan, "Fa'budu ma syi'tum," terserah. Melo toko kessong pakai iyarega de, melo toko mateppe matturu yarega de, melo to pegau'i aturakku yarega de, terserah. Makanya Puang Allah Ta'ala nawerekki kebebasan ko lino. Agi-agi melo ipegau napatturu maneng Puang Allah Ta'ala. Selama berusaha makkareseki, semuanya terjadi. Nasaba lise'na langi, lise'na tanae, degaga sujud massompa ri Puang Allah Ta'ala, tidak akan mengurangi kekuasaan Allah sebagai Tuhan. Itu. Jadi narekko massompaki, matturuki ri Puang Allah Ta'ala, degaga cedde makkeda untuk Puang Allah Ta'ala, untuk idi mato rupa tau ede. Makanya dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim, sifat Ar-Rahman Puang Allah Ta'ala, sifat Ar-Rahmani, iyaro sifat Ar-Rahman nawereng manengngi lao ri sininna atanna ko lino. De nakkeda apakah agamana selleng iyarega tennia. De nakkeda ata mateppe matturu iyarega madoraka. De nakkeda isappa dalle halalana iyarega sebalikna. Yang penting makkaresoki, majjamaki, napatturu maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya, narekko meloki makkeda siapa orang paling terkaya di dunia, tennia orang Islam. Tennia sellengngi orang paling terkaya, naekiya orang bukan Islam. Nasaba itu sifat Rahman Puang Allah Ta'ala. Asal aga kalau terjadi lino, niga-niga paling makkareso maladde jamanna, itu tu manyameng. Tapi sifat Rahimna, Bismillahirrahmanirrahim, sifat Rahimna Puang Allah Ta'ala khusus diberikan kepada to engkae mateppe matturu lao ri alena. Makanya aja mua tu mangingi makkeda, na ibil massempajangna, mappuasana, mabaca Quranna, makessing ibadahku, melloka sogi, melloka menre jabatakku. Jadi kada Puang Allah Ta'ala, aja makkeda bettuanna, nasaba iyaro to mateppe tidak semuanya yang dia minta dikabulkan oleh Allah. Makanya Puang Allah Ta'ala, aja iyaro warekko tu, jangan sampai matu warekko tu, dena mumatinulu massempajang. Jangan sampai matu ubinri jabatanmu, muanu bini tulu sumidu iya, aja iyaro. Makanya saya kasih perumpamaan, ini tomatoa de, narekko engka anakta beccu, mello piso, yarega tuli mello HP, loki tuli marenni. Pasti kita tidak berikan, nasaba jangan sampai malah maculi-culi piso de, nilai, yarega mello HP dibatasi, matu si HP. Magi diarengi, jangan sampai masolangi matanna, jangan sampai tuli magi mataru, jangan sampai nalurina gurunna, maka boleh ini to mateppe. Tidak semuanya kita minta nawerekki Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji nawerekki justru makessing lao ri idi. Itulah sifat Rahimna Puang Allah Ta'ala. Khusus diberikan kepada to engkae mateppe matturu lao ri alena. Dena pada sifat Rahman Puang Allah Ta'ala. Asal majjamaki makkaresoki, makanya Puang Allah Ta'ala, melo to ko matturu yarega de, ko majjama ko bawang. Pada mati itu mappada narekko masigi panasa iko bawang, kene ko melo jokka amanangi, lo to ko mattuju, lo to ko makessing, lo to ko manu iko bawang. Jadi jaji napatturu itu matatta, bisa jadi dena napuji. Makkutoje ro Puang Allah Ta'ala. Jadi sidang jamaah Jumat dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan, iya narampeki Puang Allah Ta'ala makkeda, ingarangi, iya atakku ri Allah betul. Kamulah orang yang ranking satu makhluk saya di dunia. Iko maladde upoji. Tapi jangan sampai pangkauketta, gau-gautta ko lino, tennia pappojinna Puang Allah Ta'ala untuk naekiya baccinna Puang Allah Ta'ala nasaba idi mato mello. Sininna tu malebbiku, saudara malebbi pada engkae Puang Allah Ta'ala. Jadi ini nyala ada sebenarnya mamuarai engka pada toleki silapo yarega wala pada, napabarakka maneng Puang Allah Ta'ala untuk pada imanna. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi, ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.